Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde bir menekşe var. Bu menekşe şu anda artık çiçeklerini yavaş yavaş dökmeye başladı ve çiçekleri solmaya başladı. Uzun süredir çiçekli olan bir menekşeydi. Bu menekşemden tekrardan yapraklarından çoğaltmak istiyorum. Şimdi bu menekşemizin özellikle alt yapraklarından birkaç tane koparıp sizlere bugün menekşe nasıl yapraktan çoğaltılır bunu da göstereceğim. Özellikle menekşeleri yapraktan çoğaltmak istiyorsanız en alt yapraklardan koparmanız gerekiyor. Yani genç yaprakları koparırsanız eğer menekşenin yaprağının köklenmesi daha da zor olur. Fakat alt yapraklardan çok eski olmayan yapraklardan koparırsanız menekşenin yapraktan çoğalması daha da kolay olacaktır. Bakın bir tane daha kopardım. Şimdi birkaç tane daha koparacağım. Tabii hepsini bu menekşemden koparmayacağım. Diğer menekşelerimden de yapraklarından koparıp hepsini aynı anda ekeceğim. Hemen şunu da koparmak istiyorum. Bakın bu yaprağımı da kopardım. Bunun biraz daha gördüğünüz üzere gövdesi yok. Son bir yaprak daha da koparacağım. Evet, hemen bunu da bir bıçak ile özellikle dipten kesmeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz üzere kopardım. Şimdi eğer menekşeleri yapraktan çoğaltmak istiyorsak saplarının çok uzun olmaması gerekiyor. Çünkü köklenmesi çok daha geç olur. O yüzden 2 santim, bakın 2 parmak kadar bir alan bırakıyorum. Ve buradan bir bıçak ile keseceğim. Buradan istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. İsterseniz düz kesebilirsiniz. Ya da benim kestiğim gibi kesebilirsiniz. Fark etmez. Diğer yapraklarımı da aynı şekilde keseceğim. Ve bu yaprakları kestikten sonra ekme işlemine geçeceğim. Şimdi sizlere özellikle menekşe toprağını da göstermek istiyorum. Bakın ben plastik bir tabak kullandım böyle. Bunun içinde köklenmesi daha da hızlı olacaktır. Torflu bir toprak seçtim ve üzerine önceden ufaladığım aspirini de döküyorum. Aspirin neden döktüm? Çünkü aspirin köklendirmeyi hızlandırıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ve özellikle tarçın ve bal kullanıyorum. Çünkü bakın gördüğünüz üzere gövdesini tarçın ve bala batırarak daha hızlı özellikle köklenmesine yardımcı olacağız. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Mutlaka kafanıza bu soru da gelecektir. Tarçın ve bal olmasa yine olur mu? Tabii ki olur. Tarçın ve bal olmadan da direkt toprağa ekebilirsiniz. Ekerken bakın benim ektiğim şekilde çok uç kısmını ya da yaprağın yarısına kadar ekmenize gerek yok. Sadece gövdenin tümü toprağa girinceye kadar ekiyoruz. Tarçın ve bal kullanmamın sebebi ise menekşenin yapraklarının daha çabuk köklenmesi. Menekşeyi eğer yapraktan köklendirmek istiyorsanız sizlere özellikle ilkbahar ayında bu işlemi yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ilkbahar ayında çok daha hızlı kökleniyor. Kışın ise daha az güneş ve ışık olduğu için köklenmesi daha da yavaş oluyor. Özellikle köklenme işlemi 1 ay sürer. Bazen eğer bunu ilkbaharda yaparsanız 3 haftada da köklenme olabilir. Ama kış ayında bu biraz daha 2 aya kadar uzayabilir. Evet, sizlerle sonuçları da paylaşacağım. Evet, aradan 2 ay geçti ve menekşelerimin son halini gösteriyorum. Gördüğünüz üzere menekşeler gayet güzel köklendiler. Bunu zaten bol bol yaprak çıkarmasından anlayabilirsiniz. Bu kutunun içerisinde menekşeler daha fazla kalmaması gerekiyor. Artık menekşelerimizi ayırıp saksılara ekebiliriz. İlk olarak toprağını ıslatıyorum. Çünkü ayırırken köklerin zedelenmemesi için iyice toprağını nemlendirip ayıracağım. Böylelikle ayırma işlemi çok daha kolay olacak. Bir kaşık ile ayırmaya çalışacağım. Böylelikle ayırma işlemi daha da kolay olacak. Bakın hemen bir tanesini çıkarıyorum. Evet, gördüğünüz üzere bakın gayet güzel köklenmiş ve sadece bir yapraktan birçok yaprak oluşmuş. Hemen ikincisini de çıkarmak istiyorum. Evet, hemen bir tanesini daha çıkarıyorum. Özellikle bakın size yakından da göstermek istiyorum.
tek bir yapraktan gayet güzel bir şekilde menekşemiz büyüdü ve ana bir menekşe oluşacak. Özellikle bu aşamada sizlere tavsiyem, eğer yapraktan ekiyorsanız ve yapraklarınıza bazen sararmalar, solmalar oluyorsa acele etmeyin. Çünkü bu gayet normaldir. Önemli olan köklenmesidir. Bu süreç 1 ayda 2 ayda sürebiliyor. Bu süreçte ne kadar sabırlı olursanız o kadar iyi sonuçlar alırsınız. Yaprakta çürüme olmadığı sürece kesinlikle yaprağı çıkarmayın. Evet, hemen sizlere ekeceğim toprağı da göstermek istiyorum. Bu toprak torflu bir toprak. Menekşeler için en güzel toprak suyu süzebilen torflu bir topraktır. Sizler de bu topraktan kullanabilirsiniz. Ve saksınızı da seçerken mutlaka küçük ve altının delikli olmasına dikkat edin. Çünkü fazla suyu süzebilmesi için altının delikli olması gerekiyor. Hemen saksılarımı torflu toprağımdan koyuyorum. Evet, saksılarımı toprağa doldurdum. Bakın bu kadar. Hemen bir kaşık ile küçük bir delik açıyorum ortasına. Tam ortasına menekşelerimizi oturtacağız. Bakın bu şekilde. Çok fazla bastırmayın. Sadece eliniz ile hafif kenarlardan biraz toprak koyarak bastırabilirsiniz. Zaten menekşeler çok çabuk hemen toprağa alışıyorlar ve giderek köklenmesi de ve yapraklarını büyütmesini de devam ettirecektir. Şimdi bütün saksılarımıza aynı işlemi uyguluyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma halen abone değilseniz bana destek vermek için abone olursanız mutlu olurum. Evet, bakın görüyorsunuz, tek yapraktan çoğalan menekşelerimiz bu şekilde hazırlar. Menekşelerin yapraktan hızlı bir şekilde köklenmesi için mutlaka köklenme aşamasında bol ışık alması gerekiyor ve toprağının da sürekli nemli kalması gerekiyor. Bakın gördüğünüz üzere artık bütün menekşelerimi ektim ve şimdi ilk suyunu veriyorum. Sulama menekşeler için önemli. Toprağını çok fazla kurumasına izin vermeyin. Her zaman nemli olması gerekiyor toprağa. Bu şekilde toprağı nemli ve bol ışık alırsa menekşelerimiz gördüğünüz üzere gayet güzel çoğalıyorlar. Sadece bir yapraktan, bakın birkaç yapraktan birçok menekşe elde ettik. Bu da uygulamış olduğumuz yöntemin çok başarılı olduğunu gösteriyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız eğer hemen beğen tuşuna basıp kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlarda da sorular sorabilirsiniz. Sorularınıza dönmeye çalışıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.